Nalitum along jong si isi government account do pul nalitum slab for tangka long si la sila bangso government kopi account ma la pen koson sila bangso la for tangka kilong ji ma la so put hak pini nalitum apal la so video long ethi thi ni lam na than pachini ponik po jong si nalitum la so YouTube channel long na komre milang polte liking sipi go la pen channel stabi subscribing on tani non pathek pen kopi government account ma la pen koson si kai planning ji la pen lak for tangka Kosonsi Kelongji Laso puthak ethi thi ni lam non lang pononang la pen che than pononang Kopi akad kido si selak fuatang ka Kelongji mah polo dangte la so details ni nang tan pechini ponik po laben la selak fuatang ka Kosonsi kaulai nengji lapen la so akad fan Kosonsi ka apply nengji la so details ni non nalitum pan nang tan pechini ponik po nalitum arjulong tahai po mate already kido tang tahai po pena ana bang pu abang pitum aredeng labang ke Ayushman Bharat mate PMJAY pustame labang so scheme afan bang ke pupon lo lapen labang so scheme la ke Indian government hin pen ke thenai ki so ke un e hot cashless mate tangka ave pin pen kachilang scheme lo labang so akad dulu pulo tangte labang ke 5 lakhs an atangka nang litum long ikpo lapen labang so akadamen labang ke Ayushman Bharat akad pulo mate Ayushman card puta pustame pupon pon lapen ke damtang ahot stame labang so card pen penangan abang pu abang fitum kisu ki un e ahot stame ali long pon iglo lapen penana tumang ke cards awedet pen ali bangke long don dedet atum stame duta haiji lasi putonan government hin wen stame Ayushman Bharat 2.0 labangso scheme update putot ki wan to ji pusi birta labangke long pon lo lapen ke damtang holak bangke 43.5 crore Ayushman card labangke issue pon lo lapen 36,000 hospital stame labang so akar labang ke issue pen ala hospital dum stame atangka bang ke long iglo lapen penangan mang ke rab lo labang so akard mate Ayushman Bharat akard ke dopen lasi la ke dam tang hot apply do nongle abang phu abang phetum do pulo tangte non bang ke alang li tumpan isi birta kemelo bang ke non puthot labang so Ayushman akard apply cheng thupo komantu ben se cheng jima pulo tangte la so put hasta meni li video kichut mulam nang than pachini ponik po laben benefit ko PPL sinali tem la so tangka diak thala so card dong se dolo pulte nani tem Kelongji ma pulote cashless hospitalization mate nali tum jong se thedung akiso jong se do tangka dorde ave pulo tangte labang so card nali tum pilote black AC ki pinengji adim ustame nalitum suring ko iba thongkep pichodan ta choklo lapen hala kipineng ji ana tangkan labang ke la so card long pensin nalitum ale bangke long ikpo lapen labang so card bangke government private hospital long stame accept pon iklo jong sinalitum along labang so card do polo tangte lapen laso akar dolo polo nalitum jong sikopini kiso surgeries lapen diagnostic medicine during lahai hospitalized lahai along stami approve lo lapen kumatum si labang so ali bang chu endun long ma pulo tangte kaduka westame chu endun long lo so card ali bang ke eligibility to determine through PMJAY beneficiary database and government records beneficiary can verify eligibility online through CSC center or hospital lapen ali tumjong si apply ji pulo tangte CSC center lapen hospital long stame dampen apply dam ikmelo lapen ka apply hot ko PPS on sikinang ji ma pulo tangte Aadhaar card nangji mobile number nangpo ration card nangpo lapen family identification details labang ke nalitum pido nangpo ka apply nangji koson ma pulo nangte nalitum online stami apply ikme PMJAY portal long pen stami apply me lapen Ayushman app play store long pen long ikji nalitum download ingon hodak nalitum mobile number ber ingon Aadhaar number pigon lapen nalitum la details berthai pen nalitum Aadhaar basis EKYC claim nangpo EKYC claim lopulte beneficiary details sodak verify ikpo la pen nalitum directly generate nangpo generated pen api nalitum labang so card bangke download pon ikmelo la pen nahok le nalitum UC jong sikisokyon edoko UC pulte nalitum use dammelo
jo lalo lasi 5 lakhs Kelongji aputhak labang ke lalo Ayushman Bharat akadong si dopulten alitum la 5 lakhs ale bangke longik po lasi komama long sila bang so card kido tanglom lapen komama tum si ka apply dun long lelang ma nani tum labang so video comment box so long than tokmen than pachini go next labang ke nili na one people kosonsi ka apply neng sila so ka apply full details nani tum na one people lapen nani tum la so video lang pens tami apply long ikpo mate apply thekpo lapen nili already la so puthak tami video customer doi gelo nang litum lang le lang pte lang dami go nili video ka upload tang doi golo la penon puthot la non labang so Ayushman Bharat labang so 2.0 labang ke update non wang daprang po nang li daprang po ka apply mate cheng daprang po la sinili puthot update long thulo putan nang litum mapan labang so YouTube channel long nang wan pipen nang pathan nang than pachinit pon tu ikpo